Nabi yang akan datang itu adalah tidak menerima sedekah dan menerima hadiah. Itu sifatnya yang pernah saya baca di kitab-kitab, katanya. Kitab Samawiyah yang dulu, katanya. Sehingga nggak bisa kita akan tanyakan, nggak bisa dia akan buktikan. Sehingga dia sendiri yang buktikan. Salman Al-Farisi dia sendiri yang membuktikan ini hadiah. Ternyata hadiah dia makan. Kalau waktu mengatakan, apa namanya, mengatakan sedekah, ndak mau terima. Padahal hanya lafaz saja yang beda. Barangnya sama. Nah, itu merupakan pentingnya yang nama kata itu. Nah, itu. Ya, terkadang ini ya sin halal saq haram, halal haram saq halal. Itu karena perkataan. Dengan menarikkan saq haram jadi halal. Misalnya katakan, "Aku nikahkan kamu." Aku terima nikahnya. Itu yang haram jadi yang halal. Karena siq seangem haram jari balik. Padahal satu orangnya. Malik bareh, malik siq rujuk. Malik kan, anu, apa namanya, kembali. Yang haram tadi jadi halal. Muter-mater halal haram. Padahal satu. Nah, inilah merupakan suatu pentingnya yang Nabi pembicaraan. Batur teparan LC kan. LC teparan si dengan. LC no bu selung-selung LC anu, saq titelan no. Longgar cocok kuning kena no. Longgar cocok. Nah, itu. Itulah pembicaraan. Padahal mun tiang ya anu ni, andin longgar cocok ni, laki cerdas. Mun teparan longgar cocok, sengaq girang laloq nyate-nyate ni care sindir-sindir tane muni sehingga anu, nu badaq ni. Lamun sebesar dalem-dalem no. Girang lurus laloq. Ndeq perlu jujur laloq papasan no. Sindir Rasulullah saja. Mengatakan, misalnya, "Iza jalasar rajulu baina su'abihal arba' faqad wajib majahazaha wajabal ghuslu." Ya, manik Nabi kan, sai-sai taek ni dengan nine mun goyang-goyang, wajib mandi. Nah, padahal itu maksud Nabi kan, senggama yang dimaksud. Tidak mengatakan, itulah halusnya Nabi cara mengibaratkan suatu. Ya, meni kene ya, anu, terus meni tanam dan dia sebut saq meno-meno Allah, anu, saq, anu, antara SU, SU, kan ndeqne nyate lelongkat atau usus dibalik, oh, nente. Ndeqne P2K, oh, nente. Kan ndeq naraq dengan sai anu laloq paham, kecuali yang paham kan. Namun saq langsung laloq ya ndaq menonton, dia sebel dengah. Nah, menurut adanya pembicaraan itu sangat perlu sekali mengatur bicara, mengatur cara, mengatur bahasa. Ini kan padahal marah baru sama saja kenanya, sama saja barangnya, tapi dengan bahasa, dengan kata itu sehingga dia berubah makna, berubah hukum, berubah arti. Maraq niki katanya itu, itu dia membicara itu kan, apalagi leq orari, maraq niki nggih. Tersinggung batur, ya, bejoraq-bejoraq ndak apa-apa, tapi jangan sampai terlalu akan batur bih tersinggung dan sebagainya, tete sili, sili secara halus lah menekan. Sehingga insya Allah kan menyadari. Nah, maraq niki sang, jelasnya mudah-mudahan ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, wa maghfiratuh wa ridwanah. Demikian tadi pengantar muzakarah kita pada malam hari ini. Selanjutnya kepada rekan-rekan di pangkalan ini, mungkin ada yang punya masalah atau mau menanyakan hal-hal seputar sadakah, hadiah dan hibah tadi, atau di luar konteks yang tadi, kami persilahkan dengan syarat menyebut nama udara, kemudian lewat kontak join. Kami persilahkan. Satu persatu caranya. Yang kontak dulu, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Al-Mukarram. Wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini Putra Baghdad Sakra Timur niki, mohon maaf. Yang pertanyaan pertama, masalah mungkin biasa bapak-bapak kita atau tuan guru kita, kita hadiahkan Fatihah kepada almarhumah atau teman kita yang belum kawin, Al-Fatihah. Bagaimana maksud tiang, apa ini bentuk hadiah atau ndak perlu kita ucapkan begitu? Terima kasih. Orang meninggal jaq hadiah, kalau untuk dipakai untuk doa jaq, ya itulah doa. Bisirril Fatihah, unin bahasa Bapak Maulana Syekh. Lamun jari doa jaq bisirril Fatihah. An baturnya ndeq naru merariq, ndeq maniq laku, bisirril Fatihah, dengan rahasia yang terkandung pada Fatihah. Malahan bahasa Bapak saya, doa kalau bisa sekali napas bahasanya. Pada bima quri'a, ini hadis kan, ma quri'a, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, sampai akhir, tanpa napas. Sekali napas doa. Nah, kalau doa, ya, bahasanya. Nah, tapi kalau jadi hadiah kepada orang mati, itu tidak perlu ada bisirri asrar, tidak ada. Langsung saja untuk almarhumah, Al-Fatihah, gitu kan jadi. Itu kalau untuk orang mayit, lahal Fatihah. Namun ini mama lahul Fatihah. Lamun tiwat kendit kena lahu, dit kena laha, langsung ja Al-Fatihah bisa namanya dibuang khabarnya. Nah, Al-Fatihah lahu artinya kan. Cuman disebut lahal Fatihah, cuman disebut, cukup Al-Fatihah doang. Iya dah kena masih. Jadi itu hadiah. Nah, sedangkan kalau doa tadi, bisirril Fatihah. Jadi doa boleh. Nggih, lanjut. Satu kali, Pak Al-Mukarram. Anu tadi. Masalah perceraian dan pernikahan, mohon maaf dulu, nggih. Seorang hamba namanya, taruhlah Rajab, punya istri empat. Itu menceraikan istrinya salah satu lah di antara yang empat niki, mau menikahkan, mau menikah lagi. Ini kan secara, begitu dia nikah, begitu dia bercerai, mau menikah yang keempat lah, dengan sudah diceraikan yang satu tadi. Apa boleh dia langsung menikah atau menunggu edah dari istrinya itu? Terima kasih. Talak satu atau talak dua, nunggu edah. Tapi kalau talak tiga, ndak perlu nunggu edah. Atau dia mati. Satu, ndak perlu nunggu edah. Dia mati atau talak tiga, ndak perlu nunggu edah. Tapi kalau talak satu, dua, menunggu edah, sebab dia masih dihukum istri itu. Jangan sampai dia lima istrinya. Jadi kalau sudah talak tiga, karena tidak bisa rujuk, maka dia boleh langsung nikah atau mati istrinya satu. Boleh jadi langsung. Nota dah. Terima kasih, Bapak Tuan Guru, atas, sebagai referensi bagi kami di sini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, setelah Putra Baghdad yang sudah menyampaikan dua pertanyaan, di belakangnya kami persilakan. Saya konten. Silakan langsung. Satu, Tuan Guru. Warahmatullahi wabarakatuh. Ronggo rongkat. Hambali nike dan nggih. Mungkin pertanyaan tiang nike di luar konteks nike nggih. Masalah korban dang yang sedang berlangsung di gubuk tiang nike dang. Begini pertanyaannya, terlebih dahulu kan kita diajak untuk berkelompok lah nike dang sampi satu misalnya. Jadi selama 1 tahun nike dang dikumpulkan berapapun rezekinya dikumpulkan di satu tempat dulu. Jadi pertanyaannya, apakah dengan cara itu tidak Dan pertanyaan yang kedua nggih, karena ada simpang siur dari jamaah, ada yang beranggapan bahwa dengan cara ini apakah apa secara laeq tengumpulan beli daging, sengaq ne saq tekakenan diriq tisiqn jamaah saq berpendapat maraq nike dang. Mohon penjelasan miq Tuan Guru nike dang nggih. Silaq sampun nike. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Baik dah. Sampun ngumpulan untuk korban, keruan waktu. Ndeq maraq roah-roah biase. Keruan waktu tanggal 10, 11, 12, 13 bulan Zulhijjah. Tun korban, ndeq tao korban nani. Nah, kemudian saq untuk kumpul, ya bau lamun kumpul ya, ndeq aran korban, pengorbanan aran. Kancen sekeq sampi kancen asih. Padahal sapi satu itu untuk tujuh orang. Misal yang masuk tahun ini tujuh orang, tahun mudi kemudian malik tujuh orang sampai habis yang 30. Lamun 30 langsung ya pit kancen 30 ngorban. Ini sedang ndeq kanggo ja laguq boleh-boleh saja ataupun tidak namanya korban. Ngorbanan. Ngorbanan. Kemudian cara saq baruq, daging, meq bareng-bareng. Ini anu jaran ye dengan roah aran. Ndeq ngorban, ndeq ngorok. Ye beli daging aran. Dengan perlu saq benyawe, nyawe seno. Ternyata. Nah, itulah sama korban dan waktunya juga. Untuk muatan satu ekor kambing satu orang. Kalau sapi, kerbau, unta itu tujuh orang. Nah, lamun cara arisan, ya lepas side tao mudi, tao side tao mudi. Bisa itu arisan ngorban. Munaq sekeq sampi kancen 30 jaq. Ndeqman aran korban laguq uli ngorbanan, oh, ndeq tu, ndeq kanggo, bau doang pahale laguq ukuran pahale nah, tadi jam sini ndeq pahale sedekah. Ndeq pahale korban. Ye tadah, jadi berbeda dengan dia sudah, apa namanya, dia beli daging dengan membeli sapi. Untuk berarti dengan lamun nah mati ya kan lain aja. Dan orang yang mengorban itu kalau korban nazar dimakan oleh yang punya. Kalau korban biasa-biasa sunat ya boleh dia makan cuma sedikit, tidak sembis lah. Ya. Mana-mana ya baik tatin lah. Ya, baik sini seipin korban, kecuali kalau korban wajib, seperti bernazar ke anak lulus wisuda atau bau jadi guru, ke roh gorok memes ke. Itu bau tu. Dan itulah harus keseng gorok. Itu jaq nazar, dia tergantung ke korban. Pirang-pirang mele lamun gorok saq baru-baru tu aja. Lamun saya jadi apa, korban ya, unte, sampi atau bembeq. Anu biasa berumur. Bembeq biasa umur 2 tahun. Bembeq kibas no bisa umur 1 tahun. Umur 2 tahun. Bembeq biasa umur 2 tahun. Jadi kibas dong, ini umur 1 tahun. Menolah perincian masalah daripada korban. Lanjut, wallahu a'lam. Terima kasih. Kebetulan radio tiang niki leq tengah-tengah jamaah nggih, sampun tedengah selapuq niki dan jari ndaraq keraguan tiang untuk memungut. Nggih. Namun yang menjadi catatan tiang tadi yang satu kambing untuk satu orang. Nah, ini kemarin sudah terjadi dua orang niki dang. Kepeng-kepeng. Jadi apa perlu dilanjutkan untuk yang kedua kalinya? Demikian, Tuan Guru, silaq sampun nike. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Araq due kanjen due sampi sekali bau nana ya. Olah-olah lalo. Pitu masih bau. Dia maksimalnya tujuh. Boleh juga dua orang, tiga orang, walaupun sapi. Lean, iya, kalau Allah subhanahu wa taala mengaturnya. Iya, iya, Des. Demikian tadi penanya yang kedua dari Nurul Ikhlas. Selanjutnya kami persilakan untuk penanya yang ketiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Hijriah. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abah. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Beli anu kan tadi. Dari Al-Hidam ya, yang mau tiang tanyakan ke mengenai seang ya kan. Kebetulan ada seorang suami yang dipaksa untuk menceraikan istrinya ya kan. Nah, terus sama nike ngampun tedemak si mentoaq nike harus seang senine, ngono dah. Laguq sama dia dengan menggunakan isyarat ngangguk nike. Apakah dengan isyarat nike jatuh seang nike atau belum nike? Cuma itu nike. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyata araq isyarat aran. Kira-kira niat, mun niat seang ya isi perkataan mertuanya ia jatuh. Tapi lamun ngangguk-ngangguk biasa itu, nyata apa-apa ya tidak jatuh karena perlu niat, kinayah namanya. Berarti Abah kalau memutuskan atau memvonis jatuh atau ndaknya, berarti tergantung dari sang suami nike yang melakukan angguan nike, isyarat nike lah. Walaupun dengan desaan dari mertua. Berarti tergantung angguan nike, Pak. Niat. Apa niat tu? Oh, nggih, terkopi nih. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian penanya yang ketiga. Kemudian penanya yang keempat kami persilahkan untuk memberikan pertanyaan kepada Al-Mukarram Bapak Tuan Guru, tapi dengan pertanyaan yang jelas dan singkat padat. Kami persilahkan. Langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Mukarram Abah, tiang Zulfikar niki seputar sedekah, hibah dan hadiah niki terkopi penjelasan apa, namun yang tiang pertanyakan niki, golongan niki orang dengan-dengan saq berhak terimaq sedekah dan hadiah niki silaq endeng penjelasan, bahkan kita dianjurkan banyak-banyak bersedekah ni maraq niki ya, Abah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja untuk orang miskin, untuk orang miskin, untuk yang fakir. Adapun hadiah aja bisa orang kaya juga. Bisa orang kaya, laguq ndeq tao kena sedekah anu, ada hadiah gitu. Nah, itu bisa orang kaya. Tapi kalau sedekah aja orang ya miskin lah. Nah, itu lebih rendah. Ya lah beda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Abah tetap sehat walafiat. Amin. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sila Pak Net. Wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Belakang Zulfikar untuk penanya yang kelima, kami persilakan. Kontek. Kontek pakai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki Darun Nadwah 2 niki apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa cerita tu? Niki apa? Apakah boleh seorang mewakafkan tanahnya untuk masjid, kemudian pengurus masjid menjualnya? Apakah boleh niki? Ah, tidak boleh. Oh, nggih. Terus yang kedua, apakah bisa seorang yang mewakafkan tanah untuk masjid, kemudian diambil lagi? Apakah boleh niki? Pada doang lah baru. Iya kan. Batu tak malik pun malik keluar yang marah istilah orang. Ndak boleh juga, ndak sah kalau sudah diambil, diwakafkan sudah selesai. Ndak ada hak yang punya dah. Ya, sehingga niki araq kejadian, kira medit bani, anu, sehingga kanggo kebaca malik bahasa lu, sehingga nek ke bahasa niki. Oh, sehingga sa dikuah, anu, laeq, oh, ni, tulakan dia malik niki. Anu pun niki apa? Makanya itu kadang bodohnya itu. Jadi, kalau sudah mewakafkan tanah sudah diserahkan kepada Allah. Tidak boleh diambil kembali. Kata sudah Allah yang punya. Dipergunakan pada tempatnya. Ndeq bau beralasan ngene ndeq kaku julu deh. Ya kalau wakaf apa? Malem bing dengan terangkat lembu. Malik membait ya mah tulakan aku bing bangkat julu. Bukan begitu caranya. Bing dengan kakan kelapor bu. Banyak kakan si dengan. Ndeq kabing ni. Mai bayah kena dono ya. Ya, mai. Sosok bulu nah. Nggih, sekopi niki alhamdulillah sudah jelas makin ya. Sekian, terima kasih ya, Pak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Penanya yang kelima sudah selesai dari Darun Nadwah 2. Kami persilakan untuk penanya yang keenam. Kontek, kontek. Kontek pakai dan sebut nama langsung. Fazil Furqan. Warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut. Mengenai wakaf nike dah, Pak Tuan Guru dah, bahwa yang berwakaf niki adalah orang tuanya dulu yang mewakafkan. Kemudian yang mau mengambil niki adalah keturunannya. Bagaimana niki, apa kanggo atau berembe niki? Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap ndak boleh sama saja. Tetap bukan dia punya sekarang. Orang dia punya sudah punya Allah, itu ndak bisa diambil. Nah, kemudian pengadilan sing pemenang nike misal dah. Pemenang deh atas nama anu nike. Berembe nike dah. Allah ya, hukum Belanda ya kawin itu hukum Islam. Ini sah dan tetap ini sah. Ya, hanya hukum Belanda ya kawin. Tetap sah ya. Yang kita ambil, apa namanya, yang ditaruh, tidak boleh diambil lagi. warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi pertanyaan yang keenam dari Hufazil Furqan tentang wakaf juga. Kemudian selanjutnya silakan yang ketujuh. Ya, Raja Ali Haji. Raja Ali Haji. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mukarram. Kembali masalah wakaf niki dan misal tanah wakaf niki sedang dibangun. Terus tanah galian niki dan tidak ada tempat akan dimanfaatkan di tempat bangunan wakaf tersebut. Kemudian ada jamaah minta membeli, apakah boleh keluar tanah wakaf galian niki dan ke tempat lain niki dan? Ini tidak saya jual je. Yang jual tu minta pindah tangan lah. Beramal malik ke masjid. Timbang teteh, ndaraq lain teteh, ya. Timbang-timbang menu bazir, ya. Lalu, ya. Baik, lalu. Timbang dia mubazir jaq, ya, timbang mubazir. Lamun dia araq lalo teh 10, ya. Wah, untuk musala memerlukan musala li satu. Terima kasih dah. Terima kasih, Al-Mukarram. Lanjut, Guru Minah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di belakang Raja Ali Haji, penanya yang kedelapan, kami persilakan. Kalau masih ada yang mau bertanya, tinggal tiga orang. Tegar Sakti. Langsung senior. Assegaf Maulana niki, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunasan Tuan Guru mangkin niki tengah rehab masjid. Misal mungkin genteng niki engkah jaq kadu leq masjid niki mu. Jaq kadu jok bale atau jok musola. Ape kanggo niki? Ganti. Timbang dia teteh jauh lindaraq lain. Masjid lain daraq itu tubing, musala ni daraq itu tubing. Timbang-timbang ni side dia jauh li. Kaweh atau jual atau apa. Pokoknya jangan dibuang begitu saja lah. Ya, untuk mubazir. Nah, mubazirin kanu ikhwana syayatin. Zeno semeton setan. Iya, betul. Jadi luas-luas lah. Jadi, apa namanya, lam darurat aran di tak petek kira ini darurat. Lebih mahzurah. Dan itu kembali pada yang bagus. Dan, apa namanya, lamun lah terserah aja. Ini saya malik, wah, aneh. Jadi, kanggo niki jari tebayar siq jamaah atau ganti rugi lah niki gani anu. Sehingga niki alas berpendapat harus izin bahasa nilai selapuq jamaah bahasa niki alas sepuh pendapat niki leq bale kan. Ya, mana bakon, bertanya aja untuk jok masjid, wah, aneh. Masjid, di mana tu kak sedede. Ya, itu saja caranya. Al imal aula minal imal. Nah, itu. Diamalkan lebih baik daripada tidak dilakukan. Itu sini edak ya, menunjukkan. Nah, tak ada jadi tiba-tiba ada sedak ya. Sekedue niki pertanyaan niki kan genteng niki saq julu, araq dengan wakafah lah nyumbang lah ngente saq borong be ya beliang genteng masjid niki. Nangkin lamun wah beralih lain niki apakah masih ngalir amal niki termasuk amal jariah niki kan? Malik tu lakane kepeng no jok, anu, apa, beli malik bahan. Tetap no ngelek jarin, melin bahan malik saq sin jual itu kan. Nah, tetap ngalir. Nden anu niki Tuan Guru, napi aran nden jual lah, tebeng jamaq lah niki banu. Bale, anu, napi aran genteng niki, sehingga nden dapat bahasa pelog niki, nden talak tau dia kaduan. Tebaik tebeng jamaq lah niki ganti. Besar ikhlas hati dan untuk anu yang boleh-boleh saja, tiba-tiba dibuang lah. Oleh dengan alangkah baiknya ada imbalan untuk masjid lah menu-menu jaq tu. Tu madrasah. Mana tak ada di ni munara. Mun ndeq araq SPDT, ya itulah namanya kita juga, apa namanya, yang di masjid itu pun, itu bukan wakaf semua. Karena lain macam lupa ni dah. Mana tak ada. Saya Oke Terkopi, Tiwator, terima kasih. Pak Nek, silakan lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maaf, tadi senior Tegar Sakti sebenarnya yang duluan kontak, tapi mungkin ndak kita didengar tadi selaku operator. Kami persilahkan untuk senior Tegar Sakti. Langsung ke Al-Mukarram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali niki tang, anu, masalah korban saq niki tang Al-Mukarram. Masalah korban wajib saq ndin kanggo tekaken isiq saq ngorban. Laguq berembe andin anak jari saq yaq kaken. Atau anak jari saq wah lain bekeluarge, lain taoq tang. Pada niki Al-Mukarram pekanggon. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak boleh kalau sudah di luar tanggungan. Jangan sampai dimakan oleh tanggungan kita sendiri. Nah, luar ipin tanggungan, tanggungan semamen dengan tadi. Bisa sih sudah apa namanya, tidak apa, sabar itu untuk ndak boleh dimakan juga oleh keluarga yang dia punya tanggungan sekarang. Namun selain ya, kamu tanggungan dia aja, bau dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya kami mohon pengertiannya kepada semua rekan-rekan bahwa kita batasi sampai 10 penanya. Silakan untuk yang terakhir, mungkin ada yang mau bertanya. Kontak Jawharatul Maknun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Mukarram. Nunasan, arti, nah, niki jaq agak berbeda dengan pertanyaan teman-teman niki. Arti dari isymam pada surat Yusuf ayat 11 dalam kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun. Yang tiang tanyakan pada kalimat la ta'manna. Kemudian ditulis isymam di semua. Ulangi singkat. Satu arti isymam pada la ta'manna pada surat Yusuf ayat 11 Al-Mukarram. Harus mencampur antara, ya, saru-saru lah antara fathah dengan kasrah. Nah, itu dengan fathah dengan kasrah saru-saru. Laguq itu di tempat-tempat yang anu seperti yang tadi itu. Jadi, lamun ndeq tao ya biase-biase lah, tak badal itu. Ndeq ya pater-pater. Qiraat taun ki ya qiraat lah ndeq. Ndeq sebab araq leq mutajawid tentu boyaq. Kasih Al-Mukarram terkopi. Tiang kira masalah yang, apa namanya, harus kita ketahui. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada rekan-rekan yang sudah memberikan pertanyaan dari 10 penanya pada malam hari ini. Untuk selanjutnya, silakan pertanyaan-pertanyaan nanti disimpan untuk malam Senin yang akan datang. Dan mari kita tutup acara muzakarah kita pada malam hari ini dengan doa. Kepada Al-Mukarram Bapak Tuan Guru kami haturkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ma jahilna wa dzakirna ma nasina. Ma la nafham wa zidna ilman wa salihin. Wa yassir yassir ya mudabbir dabbir. Sahil alaina kulla asir bijahil basir nazir. syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah, akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maghfiratuhu wa ridwan.